Nonang kili jikar biang autonomous council kili galong lakha krainer ke lumbajong constituency long APHLC pen kacepati dunjia bangphu rajanti munga pharman ongdungarat methang akhi pen jangthu chethaisi dipu lorulang so pathua klama long pen manjaan bike car lapen auto kapachijeng inglong aso akhai kai keta rengwer nang ji pupen APHLC pen inglong aso pharman arjap thepen non kewang jikar biang autonomous council kili galong constituency inquire truck along ta kachepa hai labjia phat do de sang se pinsi dolo lasonsi lakha krenar kep lumbajong constituency APHLC candidate Rajanti Mung Apharman kedam tang wusik ni phai truck arni dipu lorulang so pathua klama longpen manja hithian bike auto car pen bang suri armu kapachijeng Kidam tanga porhut Congress BJP atuk lumbajong ara rapat ko anika chongthut lasi non ke lumbajong ara ta lulelo APHLC ke inglong aso pharman si karjap lapen khaya pharman pu chini si rally along choi cheplok pen abang along APHLC long live pu ka chetok pen bike rally along armunang che jengpon lo pusi ninji pon renti Rupi parti lo bini ni tunda ini tung cetheklong lo lumbajong ara kidam tang BJP atung ko ane naga chongthui lapen Congress lagi mingkan krep ho ajada sama tem pede dolang itu lasi non ke lumbajong ara tame lunesi non la APHLC lo ladak ke hey ke cerai komje pan inglong so cerai komje pan ke la APHLC long sido chot pusi non rata tum la aning fungsi ini acoy ceplok pensatame la rini long tame APHLC long lip 62 long lip pusalang itu cetok lo ong tungara datu aphat tangka maha penle nilinang kapadun kali inglong aso pharman khaya pharman longri pharman bukachi honara datu methang agari along jang thu che thaisi lapo anarmu nang che tongdun lasi ilitum inglong aso khaita non ke lule loputa Rajanti mungpen ningje pon lapen on tungara nini aja tapi mobe tangka poisa ta nerara phampi mobe apen rana tumna ni panang chini nini deng khanta bepu seta ethe alang ni tumrara tumani ngache thegedu je khei longri kache raikom ke la APHLC long henlo Bangso Aurelia long ongdunga rat kachetong dun pen APHLC candidate Rajanti Mung aphan lumbajong rat kapahai ji aphan sitame lamchak chipi pon rinti bangke mane thaba be meeting kachetong jot mate kidun jot bangke ning samset terlo mane ning asapta ning ka sam athai hodello mane ning chikham etello mane question si mane latum nangi jathek sero ma latum nangi jathek sero husi ilitum tame jakong horang bidi sore tipi du nangpo yasi lasi ilitum stame ipang long stame hemprek long bek nangji tu alam thi chitong nangkok lo lapen ilitum chini la saratum latum tangkadu benekitur kali tu lasi ilitum rong aso tum sitame camping bang stame inu saket inu ko inu poket inu sam postai si inu inin thom lason si nilitum kiratu nilitum mantangkan nang ni muthin nilitum kar biang long along le bang hanang ki tian nang po lai chat velo bang hala 60 dolar aprang pen 60 dolar aron nang thanti der man nilitum lablu 60 dolar kita mar patu pijoy nilitum ha amasi nilitum 60 dolar aron chini ne tera joy ni si luduna relo bar ta luduna relo mon ke nilitum lulelo sar jaga thar sar 60 dolar kita napaklang tang lo aron koson si claim nang ji mapu ingke nilitum hata mena thalo chini lo tum kadok kawita me reng dok long nang ji reng ni long nang ji ning kang sam do nang ji article 244 akimang kapechun dia phan ke ha 1969 aning kan ben kipudang lo Indira Gandhi si kipukang lo mo ke hangji mo hemprek Hill State Autonomous State ki wanjita lake all party Hills Leaders Conference atum si one News report Karbianglong live